Shalom, shalom, shalom ci-in ah hong nohset masa ung ei. Kimuh loh zong sawt sim pian in ah, tuni pen America gam lamah khuahun vot hiauhiau sim tham cih ding hi in cin, hong nop bek to mahmah in ah, mun tuam gam tuamah Zomi u le nau kuamah ciat zong cidam lungnuam tek dingin ah hong lamen ung ei. Tuni i sumzonna, Zogam Development Fund ding i zon i kaihkhopna a nitak 15na dong hong tonpih i biak Pasian tungah lungdam thu puak masa hang. Bek tham lo in ah ZDF tha hong pia, live i khah sim a hong etsak, comment hoih nonote hong pia bek tham lo in ah, sum le paite hong khia tangtang mipih sapihte a kuamah tek tungah lungdam mahmah ung ci-in ah ZDF panin ah lungdam thu hong pulak masa ung. Hih ciang lawhcinna hong tunpih i biak Topa Pasian in ah minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh amah tungah i pia zaw a, ama vang bek tawh, i Pasian vang bek tawh hih ciang i nasepte a lawhcing to hi hang cih tua hong pulak nuam masa ung ei. Tu nitak, nitak 15na live i kipat nadingin ah thungetna nei khawm masa ni. Topa lungdam ko ung. Zogam khantoh nadingin ah Topa Zomite in $10 million project ci-in ah Topa sumdon ka kipan uh live khah in ah Topa nitak 15 ciang Topa lawhcinna nong guan a, tu-in ah nitak 15na kipan thei ding hun pha nong piak man lungdam ung. Tu hun sungin Topa hih live sungah ka gen ding uh thu le la khempeuhte nangma deihna bang hisak inla, Topa ka minam uh khantoh nang le Zomite phattuam nang, Zomite kipumkhat nang, kilem nang hisak ta in. A kisam lo Topa nangma deih loh kammalte hong gen khiasak kenla, nangma phalna bangin Topa ka hun uh nong ompih ding, Kha Siangtho Topa in a kihel ding khat ciat khat ciat lungsim ngaihsutna muk le kamte thupha hong pia a, nong cing nong kepsak ding ka Honpa uh Jesu Khazih min siangtho suangin lungdam ko kawmin hong ki-ap masa ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le, tuni ZDF panin ah live i khah loh zong kal nih, kal khat nungkal kihal to suak ahih ciang maw, en i kimuh loh zong hong sawt pian le gen ding thuthak lathak tuamtuam zong om to zel ahih manin ah tuni tak hih panin ah Zomi u le naute tawh maitang kimu in ah, thu le la a kiho khawm hi hang ci-in ah hong gen nuam masa ung. Mipi lam panin zong gen nop, dot nop, theih nop diak cih khawng a om zenzen leh comment ah hong gen unla, ko i hong dawn theih pawl, ko i theih tawh a kituak kha dotnate ahih leh ka theih tawp in ah hong dawng ding hi ung cih tua hong pulak masa nuam ung ei. In hong en, hong share sak ziahziah vo. Tulaitak mi 100 val bang hong lut khin ahih ciangin ah i vekpi in ah like le share hong na bawlsak un cih hong thum nuam ung ei. Ei i like piakna, ei i share piaknate pen i minam a ding, Zomi a ding, Zogam a ding i mapankhopna hi pah ahih manin ah thupi mahmah hi cih tua hong thum hong ngen phapha nuam ung ei. Topa in ah ZDF nasepnate lawhcinna a hoih khawm khat hong musak toto in ah, i gam sungah i gam i lei a puah a zun a kem ding Zogam tangvalte zong ZDF i makaihna le ZDF i hanciampihna bek mah ngak ngeungau a om uh ahih manin ah, tua ahih manin ah hih ZDF nasepna ah a kihel kha lo i om peuhmah leh tua pen Zomi i hihna, mataw, Zomi i hihna a man neihna pen a zang kha nai lo hi ding i hih manin ah hih ZDF i sum le paizonna a kuamah ciat kihel kim ciat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah leitung bup gam tuamtuam panin ah ZDF tawh ma pang khawm in, sem khawm in, mataw, nungdiak in bang Mizo gam panin ah sanggamte in ah Zogam Development Fund International ci-in ah Operation Jericho cih khat a min na vawh uh in ah Zogam tangvalte i zan puan ding, silh le ten ding, mataw, a zan puan ding uh ci mawk ni maw? A zan puan ding uh lei nading in ah sum na kidong kei uh, tampi tak mah ngah, a van ngiat tawh tangvalte a ding ka puakto ding uh hi ci-in zong a kipuakpuak to khin ahih manin ah i ZDF nasepna pen thupi mahmah, lawhcing mahmah le bek tham lo in ah a tuamtuam silh le ten bek tham lo, van zat ding tuamtuam a kisam tampi, zatui zaha man dong maw, nek le dawn dong cih bangin ah a kisam tampi om ahih manin ah ZDF bek mah hong kingak, nungak pangak mataw, hong kingak ngeungau ahihnate phawk ciat ni in ah i sum i paite a piasate tung lungdam mahmah bek tham lo in ah pia lai dingte hong muak hi ung. Mapang khawm ni, hanciam ni, i hih loh phamawh hi mataw, i mapan loh phamawh hi. Mun tuamtuam a kipawlna Zomi makaite in ah no zong na hanciam mah bangin ah i makaihna sunga om i mipihte kiang zongah na gensawn ding, mataw, i tanau i u i naute kiang zong gensawn kihilh sawn a, hih Zogam Development Fund ah i kihel kim tek ding in ah kitawsawn tek ding hi hang maw? In khat le khat tha kipia tek ni ci-in ah hih panin ah hong thum nuam phapha ung ei. Tua hi in ah tuni ciang i nasepna lawhcinna koici banga kimu a, tu kal sungin ah ZDF Fund hong khia bangci bangin om cihte pawl a masa in ah za nuam mahmah ding i cih in ah tua Finance Secretary Pu Sawm Lian amah hun pia ni in ah aman kisam a sak ciangciang mataw finance report hong bawlsak ding in ah Pu Sawm Lian zahtakna lianpi tawh amah a sam hi ni ei leh. Mic pai kei ei Pu Sawm Lian. Sorry. Ina, i maban khopnate lungkimhuai mahmah ina, a beisa i live tawpna le tu kikal sung ci ni ina, ina piakkhiatna zong lungkimhuai mahmah ina, tua hong kipiakhiate pawlkhat hong simsuk ning ei. Ina, ZDF bembem 236. Ama pen min pulak lo ci ina, Nashville pan ina seh khat. Tua khit ciangin ah ZDF bembem 237, Zomi Innkuan Denver, Colorado panin ah seh 10 hi ngiat ei. Dollar in ah 6000. Tua khit ciangin ah ZDF bembem 238, We Love Zomi Indiana State pan hi in ah amau seh 2 hong pia uh hi. Cih teng tu kikal sunga i ngah thak teng suak in ci in ah, tu ciangciang i sum ngah pen a sei in ah 495 kingah in ah, a sum in ah teng 3 kim ci ni maw? Ina lungkimhuai mahmah i tua ciangin ah i sum ngahte zong kemkem cih bang om lo in ah, ngah masaksak ci ni, a kikhak pahpah hi cih khat zong maw, tua khat hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Chairman Pu. Lungdam ei leh Pu Sawm Lian, tomkim cing mahmah in ah, tuni tak live pen hun sau lo ding hi cih tua hong zasak kha lung ei. Bang hang hiam cih leh khua hun zong vot pian hiauhiau ahih manin ah, bangci dia vai tuamtuam a nei lai zong ki-om ci ni in ah, ko lam panin ah kinawhto zetzet ni cih tua theisak nuam ung ei. Tu ciangciang i sum hong lutsa pen a lang bang lut khin in ah, i ngah vekpi teng 3 kim cih ciang leh tua i ngah bangbang zong a zek a zang ding a phual ah i khak khin mang pahpah cihte pawl hi in ah, i khaksate zong man nei tak ma kizek kizang cihte pawl mit tawh muh theih, khut tawh lawn theih hong suak ahih manin ah, tua bang ciang hong makaih Topa ompihna mah hi in ah, i nasepnate lawhcing hi, manpha hi cih tua kizasak phapha hang. In i kisapna pen tam lo kei, mataw, in bem pana kipan hi mawk i ciang a, a omsa kinelhsiah to ni cihte pawl om peuhmah lo in ah, mataw, ana om lingliang, a om sam hanga a taw pan ma kidap phah to a, a kipan to hi mawkin i kisapna pen tam lo mahmah maw. Tua hi ina i kisapnate hizah a, a tam ahi pen i sep taktak, i kithawi taktak cianga kithei sansan e. In Zomite a tamzaw ina, ahi dana i kinah vawh ma ina, mataw inn lama mapangte khawng a picing sa kei ding le na tampi tak a nei liapluap kei ding kisa. Ahi zena, tua bang hi khin sam lo ina, bem pana kipan to, a kiphungvuh to ngekngek kul ahi mana, i budget, i project dollar million 10 peuhmah i ngah dong mah, nasia takina kalsuan to a, ma i suan to kul ding hi cih tua leitung bupa om, Asia gam Zomite hitaleh, nitumna lamte hitaleh, mataw, Middle East te hitaleh, a kuamah peuh ina nong theihpih ding vua le bek tham lo ina, na omna uh tawh a kinai penpen hih Zogam development a ding ina, kihel theih nading, na gam, na omna gam ciat vuah na kan leucin om ding ahi mana, piakkhiatna ma pangkhawm ni. Inn lama a tunna a zek nading pen a kibang hi ina, Zomi Development Committee International kici ina, tua panina i sum piakna khempeuh a kizekkhia in khantoh nading tuamtuam na a kisem ziahziah ta hi cih tua ciang pulak nung ei. Lungdam ina, tuna, Secretary Pu Thangpi kiang panina, ZDF tawh kisai zaksak theih ding le, leitung thu tuamtuam ahi zan, inn lam thu ahi zana aman zaksak theih ding om le aman hong pulak khiat ding tua Pu Thangpi hun pe ni ina, tua khit cianna la ngaih mahmah dawng khat ngai nin, tua khit cianna, tuni tak a zaknop mahmah ding, thugenpi ding pen a min kigen nai kei phot ni ina, sit khikhe ding cih dan khat hi cin, tua pen, la i sap khit cianna thugenna, a zaknop mahmah thugenna ngai ding hiang cih tua hong zaksak khol nuam ing ei. Pu Thangpi, Secretary Pu, amah zahtakna tawh hun a pia hi ni. Hello, leitung mun tuamtuam a om Zomite i dam kim ta hiam o? Tuitak ina ko, khatvei ZDF committee panina a thakina khatvei hong nohset pha ung ei. I omna ciatah a dam kim tek dingina zong lam hong lamen ung ei. In Zogam le Zolei khantoh nading mapannate kimasuan toto ina tuni ciang i biak Pasian ina, vai tuamtuam om mah taleh hong mapan piah ih manin, ama tungah zong lungdam ko phapha hang ei. In tuni takina, ZDF committee sung i makaih ziate tawh kisai vai pawlkhat, leitung mun tuamtuam a omte tung, Zomite tungah hong zasak nuam ung ei. In a masa ina ZDF pen i theihsa mah bangin Zomi Innkuan USA khawmpi 2024 pana hong piangkhia ih manina tua, khawmpi panina kha 6 sung, review ding cih tua amau a na neihsa, ZIUSA a neihsa hi ina, tunung deuh ina ZIUSA board ina amau tua hong review sak una kha 6 cin ma ina tua pen hih committee te lam pana ngetna kha 6 pen kicing lo aih teh ci ina tua amau tua ngetna hong kikupsak un. In tua hong kikupsakna tungtawn ina, kha 6 hong sot to uh suak ve maw. In June kha bei tua hong tung ding 2025, Zomi khawmpi ciang, tua ciang ina review kik ding ZDF committee tawh kisai cih tua, thu khatna, mipi tungah hong theisak nuam ing. Tua khit ciang ina, hih bang ina ZIUSA board pan ahi zongin, ZIUSA kipawlna pan, committee te hong extend ciang ina, kipawlna zong neng khat, zaisak zaw deuh nin mi, tam theithei committee sungah kihel leng mah fundraise na hi manina, mi tam theithei kihel leng hoih ding hi cih utna tawh, nung Thursday ni ina, ZDF committee teng meeting nei in, hih panmun thak, cu panmun a thak bel hi lian ken a behlap ding maw. En tua gelna kinei ina, ZIUSA board pan ina a bei omsa pen guk hi in, tun sagih, cih tua kigel ina, tua khit ciang ZPCC pan ina omsa pen khat hi ina, tun thum ciang kingah ding ahih manin, tua thum ciang lut thei dingin a kigel. Tua khit ciangin ah We Love Zomi USA pan zong thum ah tangmi thum suak ve maw. Tua khit ciang Zomi Women Power pan zong thum. Tua khit ciang YD pan khat, tua ciang pawlpi te panin an zong thum, tua ciang media khat, tua ciang consultant zong nih behlap ding, tua khit ciang mipi sung pan zong khat cih danin ah, a kisam bangin ah committee pen a zai theithei fundraise na ahih manin ah tua hanciam toto ding cih tua gelna om in ah, hih tangmi kisamte ZDF committee sungah kihel dingte tu kha bei November kha 30 ni nauh sungin ah kei tungah, ahi zongin ah hiah makaipi Pu Mang Sen zongin ah khat khel tungah committee tua om sung teng pan hong theisak le uh cin, tua November kha 30 ni panin ah ZIUSA board tungah theihsakna kinei dingin, tua khit ciang amau confirmation bawl khit ciang tua pen ZDF committee mi hong hi ding hi cih tua a masa in ah hong theisak nuam ing. En ZDF committee i nasepnate zong, i member, committee member te zong khat le khat nasepnate hi diamdiam in nasepnate nuam ahih manin ah hong kihel un, hong lut un, i Zogam le i Zolei i puah nading kiu khat panin ah i pan theih bangbang a pang ding cih ngimna ahih manin ah tua nong kihel ciat ding uh, tua zong thakin ah ken hong sam, hong zawn phapha nuam ing. En thu tuamtuam tawh kisai in ah tunai in ah news ka simkhak khat nih khawng i hong hawm nuam ing, US tawh kisai in hi a kauh nung suak ve maw, tariff tawh kisai in a beisa Trump ai amah i first administration lai in ah tariff pen aman China Sente 300 billion sanga tamzaw, a bangci a sum hiante pen 25% bang aman sum a lak hi in maw. En tua khit ciang hi steel a dang, steel le aluminum te pen 10 to 25% bang pen gamdang mun tuamtuam pana aman hi a kauh nung a lak hi in. Ahi zongin ah tua aman administration thak hong lut leh tena ka cih hi, Sen gam pana van hong lutte 300 billion le a tungte pen 60% bang a lak sawm hi. A ngimna bel US gamah company te kilehleh ut pian maw. Ahi hangin ah analysis a bawlten bel hi hong kilehleh zong ama i parts te ci mai ni maw. Tun gentehna in ah Apple iPhone khawng bang khawng hi zong ama i parts te a lak nading Sen gam pan mah hi veve cia, Sen te na tua teng khang zel leh ama i ngimna hong tung lo zel ding cih khawng maw. Hi in ah ahi zongin ah hi gam tuamtuam pana te pen tena 10 to 25% cih pen bel khiam tuakin, a hiang 10 to 20% a khiap tuak le kilawm sam maw. En ahi zongin ah amang kah to taktak le bang ci ding hiam tua hi Treasurer Secretary dinga a seh Scott Bessent pen amah hedge fund manager hi in ah, aman bel, amah bel Yale pana sang man khat ahi mah bangin aman bel hi Trump i a kauh nung tawh kisai pen trade deal dinga, tua dinga target uh hi zaw, amau i deal a ngah theih nading maw, i gam sup loh nading tua a hoih theih pen ding hi ding cih tua a ngimna uh hi zaw hi cih khat aman bel tua lampangin ah muhsak phot ci hi. Tu ta dih maw. En tua khit ciangin ah immigration le hi American workers te tawh kisai leuleu ah hi Vice President ding elect maw, Vice President elect JD Vance in ah amah le lawmte nasepna New Rights cih tawh kisai khat, tua khat aman mau bawl in ah tua pen hi immigration te bang cia limiting immigration ci mai ni, en hong pai hong lut dingte mau khiam dingin ah tua khiapna hangin ah US gama wages le hi nasep pen US gam mi ta dingin ah om zaw ding hi cih tua mau ngimna nei uh. Ci hi in tua New Rights pen hi a dang analysis dang a bawlten bel deihtakin bel tha pia lo uh cih tua US sung mailam hun ah i phut toh ding, ei US gam sungah hi sipuai a ia ahi zongin tua khit ciangin ah immigration tawh ahi zongin a vekin ah hong kizawi tawn ahih manin ah tua teng ka lunghimawhna, ka lunglutna tua hong hawm sawn ing ei. Lungdam ei, tua teng ci ni ei le tuni tak. Chairman Pu nang tung ngap kik ni ngei hunte, Pu Khat Thang. Lungdam ei le, news ong thei dia kilawmte ong hawm sawn Secretary Pu Thangpi tung lungdam hang ei. Tun ama ban zom to semsem nin i la ding a ready thei diam? A ready a le, la khat ngai ni na, tua khit ciang a, thugenna lamah zom to lai ni aw. Lungdam ei. Dai bo le. Dai bo. Hello, hello, hello. Kalay, kalay, zang na Bisaya. Lasiam mahmah Zolia, Zolia, Zen Ngaih. Ngaih Sang, Lia, Zen Ngaih Sang hi na, zang nop mahmah hi in, tua Mizo gam ah la kidemna ah, a winner song hi na, bang ci a ama sak lian i ngaih ciang pen a dangte tawh a kikhai velval khat a, a siamna a kilang mahmah la khat hi na, zang nopsa mahmah hang maw. Topa na a tanu thupha piaksak hen la, maw taw, Zomi, Zosuan, Zotate sungah kilemna, kipumkhatna le sepkhop bawlkhopnate, a mapan khop theihnate a pian theih nading la in ah Topan zatsak semsem ta hen cih tua lasanu tung lungdam, media team te tungah zong lungdam hong ko nuam ngei. Topan ah hong zang semsem ta hen o. Lungdam mahmah ei. Tuna i ngaklah mahmah, i tengah i consultant pu ahi Pu Daniel Mang, Pu Daniel Mangpi, amah, aman a lungsim sungah a om bangbang thugenna hong neihsak dingin ah suakta tak le hun hawm thawh het lo in ah hun hong laktoh dingin ah zahtakna lianpi tawh Pu Mangpi a sam hi ni. Lungdam ei, lungdam ei. Chairman Pu, leitung mun tuamtuam a om Zomi u le nau i dam tek hiam o? A masa in ah i biak Pasian kiang pan hong pai lungdamna, daihna, nopsakna, thupha namkim a kuamah peuh tung hong tung ta hen o. Tuni takin ah i kikup ding thu khat hong teel ing in ah, tua pen a thulu pen leitunga mipil, leitunga gam makaite le sumbawlna, diakdiakin a sumbawlna lam makaite i a laisim uh, mata ni amau lai koici sim uh hiam cih tua thu a gen nuam hi hang. In tua laisimna thu, bang hangin a laisimna thu gen dihdih hiam cih tuni takin ah i gen ding tua tawm khat, a nih dan tawm khat kong gen kul in cin. Ei Zomite pen i theihsa tek mah bangin ah lai i neih zawh pen kum 100 khawng hi pan in ah, laisim hat minam ah kuaman hong tuat ngei lo ci mai ni. I minam sungah zong laibu khawng i bawl sunsun ciang bu 1000 maw, bu 2000 maw hi in ah, a tua khawng zong deihtak kiphum vanvan in ah i zuak ciangah kikhawng vek hi in ah, a lei sunsunte zong sim tuan lo, a zuakte ana na man peuh khawng a laibu i lei zong tampi tak om hi in ah, laisim zo het lo minamte hi hang cih pen i theihsa hi. Ahi zongin leitung kidemna hong khangto in ah, i leitungah mipil misiam ahi zong, gam khangtote hi zongin ah, mihaute in ah lai koici sim uh hiam? Gam makaite ahi zong, company makaite ahi zong, biakna makaite a kipan in ah, mi thupite in ah koici dan in ah lai sim uh hiam cih tua gen nuam hangin, laisimna lo tawh i minam pen khangto zo lo ding, Zogam pen khangto zo lo ding i hih manin ah tua laisim a thupitna a gen nuam hi hang. In ah Zomite in ah i gen mah bangin ah lai i neih zawh kum 100 khawng hi in ah, Lai Siangtho i neih bang zong a kum 100 taktak zong cing nai khol lo. Khup Topa in ah Lai Siangtho na teisak om in ah, tua teng tawh le Thuciam Thak khawng tawh kigawm in ah a kibawl masak cilcil pen 1977 kum in ah Lai Siangtho buppi kinei in ah, tua zawh tak ciang 83 kum tak ciangin ah Sia Kam Kha Thang, Reverend Doctor Kam Kha Thang in ah hong tei Lai Siangtho, Tedim Lai Siangtho, Zo Lai Siangtho zong ci hang in ah, 83 kum in ah dedication ci in ah apna a kinei hi a, tua khawng tak ciangin ah laibu literature kician a nei zo pan hi hang. In ah laisimna lo tawh pen i minam khangto zo lo ding le mimal nuntakna zong kilamto ngei lo ding, i gam i lei zong kilamto ngei lo ding i hih manin ah laisim ding nakpi takin a kihanthawn nuam hi hang tuni takin ah. In gen ni ci leng zong i ZDF te in ah a nei ngai ahi zong, sipuai ahi zong, lumui ahi zong tampi tak gen ding om inteh. Tulaitak in ah i gam ah a diakdiak in ah Kawlgam sung, Manipur gam, India gam sung ahi zongin ah, gam sung dai lo in ah gal tawh sa tawh ki-om in ah kim le pam ah i lawm maw, i gal maw, kua maw cih zong a kithei mial lo zah khat a ki-om hi in ah, i tenna gam mun tek ah zong i kumpite mahmah in ah zong amau interest ci mai ni, amau deih khat tawh hong makaih in ah a ki-om hi a, Kawlgam sungah zong Kawl kumpi a diakdiak in ah thau tawi, Sakasa kumpite in ah zong na khahsuah nuam lo in ah nakpi takin ah mipite hong bawlsiat hun laitak mah hi a, tua mah bangin ah India gam khawng zong gal et lehang in ah India kumpi zong a thu in ah leitung a democracy gam lian penpen hi i cih sam hang, a Zomite, Zosuan tate hong makaihna uh ah i et tak ciangin ah, ei Zomi Zosuan tate a ding a hoih zaw, a hoih lua policy zong hi khol lo, India te i amau ngaihsutna pi tawh a pai ahih manin ah, ei minam tuantual zaw deuh teng, minam citawm zaw deuh teng pen mi suknet tonet a ki-om den kei ahih manin ah, ei pawl a dingin ah i suahtak theih nang, i khantoh theih nang, Kawlte pawl le i thatmiau-a lan ding pen lampi i zonkhiat a kul hi in ah, tua pen khuavak hong pia ding ci mai ni in ah, Mangpau in ah enlightenment ci in ah, ngaihsutna hong kihon kei le pen mi khut nuai ah ki-om den ding a, mi thalawh maw tawh, mi sum thalawh maw tawh, mi nasem a ki-om den kei ding ahihna phawk i hih manin ah, tua panin ah a sum le pai a tulza, a then, a million, a bang, a billion zong hi masa kei. Mimal kim in ah theihna, pilna, siamna tua i neih masak photphot ding tua a kisam ahihna gen nuam hi hang. Tua hi in ah tunai bang zong Kawlgam nuntak zia le Kawlgam nai ngei bang i gal et pak tak ciangin ah tunai mahmah in ah zong Kawlgam kumpi panin ah a lian penpen, galkap lam pan a lian penpa bang zong Sen gam va hawh cih khawng zong za hang in ah, no zong za tek nu cin. Kawlgam, Sen gam pan hong ciah zawh a kipanin ah gamgi khawng a hih, a diakdiak in ah Kawlgam kumpi, galkap kumpi a dote i laksak gam tampi, khua tampi bang zong LZN in ah bom khiat cih takin ah khiat hi cih khawng mah zong kiza in ah, ahi Sen kumpite mahmah in ah zong gamnuai mite, thautawite panpih zel, Kawlgam galkapte panpih zel ci-in ah a kimawl kawikawi, kimawl kawikawi uh hi a. Tu dinmun a pen a ngaihsut sut ciang zong hih galkap kumpite mah panpih ho mai ni, tua hi leh hih buaina zong veng baih inteh a ci uh zong hi kha in cin. Ahih kei leh zong galkap kumpi makaipipa in ah zong Kawlgam i koi teng hiam khat zong a va eu mel zong kithei lo ahih manin ah, bangmah hi zongin ah ei mualtung mi a diakdiak in ah Zomite a dingin ah a kilamdang lawmlawm lo om a, a ngeina mah kitung veve ding suak a. Tua hi in ah minam dangte za in ah a mi tam, a mi mahmah zong kitam lo, i sum le pai le i hauhna mahmah zong mi a za hi zo lo ahih manin ah i minam a dingin i survive nang pen lampi nakpi taka i zon ding kul ding a, a kisap le zong do ding, kisap le zong i do dingte zong i theih ding kul ding a, tua mah bangin ah i kipawlpih dingte zong kua kipawlpih ding hiam cih zong i khen theih kei mawk leh min do ta ci-a i do ding zong hi khen lo ding a, min do lo ahih ciangin ah en zong do kei ni cih zong hi tuan lo ding. Tua mah bangin ah ei tawh bang kituak pen ding hiam cih pen i ngaihsut kiukiau kei mawk leh ei pen bel mi namdang tampite lakah hong kidem mang a, a beimang thei ding thu ahih manin ah tuni taka thungai maw tawh, Zomi u le naute in zong nakpi taka i lungngaih ding tua khat zong hong gen nuam ing. I gen zel mah bangin ah tangthu pen, Mangte in ah history repeats itself ci-in ah tangthu pen a kihei hi, hong tung kikkik, hong tung kikkik hi a, hun khat lai in ah 1990 le 1947, 48 lai in ah Kawlgam in suahtakna ngah ding ci-in ah ngah a lak sawm laitak un ah mualtung mite in bang ngaihsutna nei uh hiam, bang ngaihdan nei uh hiam ci-in ah, thukan dingin ah scout ci-in ah, mi hon khat, Mangkang kumpi lam mahmah pan ahi zong, Kawlgam kumpi pyine lam panin ahi zong, pyima lam pan ahi zong ah mite enquiry ci-in ah na na sawl uh a, Zogam sung mualtung mite sungah zong, mun tuamtuam ah zong thu kan in ah na na dong kawikawi uh a, tua sung panin ah zong ei khamtung a Chin pyine, a Chin State sungah zong i pute i pate tampi takin ah zong thu le la na na dong uh a, tua laitak dinmun bangah zong amau i nai ngai a min ciang tawh a na dot uh ahih manin ah, mawhsiat theih ahi lo sam hangin ah, nai ngai a min pen na na sang lawmlawm tuan lo in ah, kim le paam tawh kizopna zong tampi tak na om nai lo ahih manin zong hi kha in cin, gal hong veng hen la, Kawlgam i lo lai ngah leh maw tawh, koi pan pen cin ngah ding ka hiam cih khawng ciang mah a na lunghimawh uh zong tampi tak na na om veve. Ina ka gam uh ka lei uh koi ci ding a, bang ci ding a, koi ci kik ding cih ciang dong dinmun taktak a ngaihsun zong na na om lo hi leu kilawm sa ing. Tua hi ina tun zong Kawlgam pen buai ci taka hong buai hi a, hih bang dan ina zong leitung bei dong hi ci ding hi cihna zong om tuan lo. Tu zawh kum 2 kum 3 zong hi thei, kum 1 kum 2 zong hi thei, tu zawh kum 5 zong hi thei. Hun khat tak ciang ina Kawlgam sungah khat peuh, a lang khat peuh man hong zawh kul ding a, kihona zong om thei kha ding a, kilemna zong bawl kul kha ding a, tua hun tak ciang ina Zomite a ding ina thugen thei ding, mipil zong kisam ding, misiam zong kisam ding, a sum le pai tha mahmah zong kisam ding a, ina tua hun tak ciang ina sum le pai zong thupi sam ahi zong ina ngaihsutna, kuakpilna, mipil micim tampi tak kisam hi hang. Tulaitak ina Zomite sungah zong mipil misiam tampi tak zong nei mah hang. A beisa hun sungah Chin Pyine, Chin State ah, Chin Hill bangah zong kigen le hang ina, Zomite i cih phatdiakte ina gam kum tampi tak mah a kiluah hi ina, a kimakai hi ina, Khalkha khuapi khawng bangah zong Tedim pau mah, Zo pau mah zong kipaupih ina, a neu a lian ina zong zum kawng mang kawngah tua teng mah zong nuamsa ina, tuni ciang dong mah zong i pau i ham mite ina hong zuih nop khol lo hang ina, pau leng ham le hang mi tampi takin tel hi cih pen kithei a, nung deuh ina zong Pu Thomas Piang khawmpi va kah uh ina, tua laitak Kawlgam tawh kisai consultation a kahna zong, Zogam sung Chin Pyine sung veve makai tampi tak tawh kimuhna zong, ei pau, ei Tedim pau, i Zo pau, Zomi pau zong tampi takin a hong telpih veve uh hi cih khawng zong gen ina, ei lamten zong a zuak zo lo zong hi kha nin. Bangbang ahi zong ina, Pasian in hun khat lai ina makaih nading Zogam Chin Pyine, Chin State ciang level ah makai ding hong koih khin ta a, mailam ah zong ei teng mah zong Pasian ina thupha hong pia lai ding ahih man ina, tua ding ina pen sum nei eu au zong kisam masa khol lo zaw ina, pilna cimna nakpi takin a kisam ahih man ina, tuni ina hih laitaka om thungai u le nau sanggamte zong tua ding pen nakpi taka i kikup a kul hi ina, tua ding ina gam sung, Kawlgam sunga omten zong sang kah thei teng ina zong sang kah ding, sang kah theih kei zong laisim ding, tua mah bang ina tuipi galkai a om Zomi u le nauten zong pen sum le pai zong deih mah hang, inn le lo zong deih mah hang, mawtaw hoih zong deih mah hang, ahi zong ina mi tawh gual tawh tanbang i kim theih nading ina pen pilna siamna pen thupi mahmah ahih man ina tua pen nakpi takin a i bulphuh ding. Tua ding ina zong a college va kah pah ni, university va kah pah veva ni cih zong hoih sam mah ei, hoih sam mah ahi zong ina, minau tang mahmah ina zong i theihna i level a san kei mawk le pen i minam khangto ngei lo ding hi cih khat zong hong behlap nuam lai ing. Ina social media khawngah zong i et tak ciang ina, YouTube khawngah ahi lo Facebook khawngah zong clip a tom nono maw tawh kikhah kei ina, i minam sung bangah a mawk ciakciak honpi khat ahi zong pawlkhatte maw tawh nik le puan ahi lo lo tawh kiziamsak a, a pau ding khawng kicinsak ahi zong cartoon khawng kisuaisak khawng zong om ina, tua teng khawng peuh pen mi in ki-en in muh nop peuh kisa ina, mi mawk ciakciakte thu khawng peuh kimawk ngai in, mipil misiam taktakten pen mawk ciak lo, mawk pau lo ahih man ina a pau pet kiza lo zawsop in, i gam sungah, i minam sungah i buaibuaina khawng zong thu hi lo gen tam lua ahih man a buai hi hiam cih khawng zong khatvei ngaihsutna zong om ina, in tuni ina i gam sungah mipil misiamten zong i kam i muk mah zong i hon ding, thu hoih thuman i theih le zong i gen ngam ding kisam in cin. Tua mah bang ina tua dan a i gen theih nading ina zong, lai mah zong i sim zek kei a, mi thugen khawng mah zong i zak zek kei a le zong, ei ngaihsutna, ei tual sung pilna pen koimah tung het lo ding ahihna pen kithei hi hang. A diakdiak ina ei mi sung bang a kimuh tak ciang ina, bang ci dia tua mipilten tua ci sawm uh hi, gentehna den ina Pu Thangpi bang ina zong, America te ina tariff khawng bawl sawm uh hi, tua zah, tua zah, tua ci sawm hi, Trump in bang policy neih sawm hi ci khawng ahi zong, gamgi pan ina immigration vai tua ci sawm hi ci khawng ahi zong, leitung galbuaina tuamtuam Israel ah tua ci, Ukraine lam ah pen tua ci sawm hi ci bang khawng zong, mi bang ci dia, mi thungaihsun zaw deuh le mipil tena pen tua lamsang a gen a kikum uh hi ina, ahi zong ei minau tangten pen i sim man ina, kuate ina bang ci dia, mi thu ci mai ni, mi thu ciang, tuaten tua ci uh, tuate innkuan tua ci, tuate unau tua ci, ahih kei leh tuate pawlpi tua ci cih ciang khawng, tua siapan tua gen hi cih ciang khawng tawh a kibuai phot ahih man ina, i khantoh luan pukpuk nang om lo ahihna tua gen nuam ing in. Tua teng bel a nih dan hong hi in cin hong sau sim pian in, ahi zong ina laisimna tawh kisai tawm khat ka bulphuh nuam, thupi a thupi lam ka gen hong khilsuk deuhdeuh hi ing in, mi u le nau na lai nakpi takin a sim ni cih tua a bul pan nang hi hen la, ahi zongin ah a simzia ding le a thupaizia ding tawm khat hong gensuk ning in ah, hong hialsuk kha nan ding hi ing cih tua khat zong hong pulak nuam ing ei. In ah laisim ding i cih tak ciang, den in ah zong tawm khat zong gen khin ta hang in ah, Khristian zong hi, tua mah bangin ah Khristian lo zong ei mi sungah, Zomi sungah zong om kha ni in, bangbang ahi zongin ah Khristian a kicite in ah Lai Siangtho mah i sim tangtang ding, tua khat zong. Tua hi in ah tua bek lo in ah, lai pen nam sagih bangin ah na na sim uh in ah, hi online panin ah research tawm khat ka bawl a leh, tu hun pen AI hun ahih manin ah kei zong kaikhawm man lo in ah AI ka dot ziau leh AI in ah ka gen ding thu teng pen hong pia ziahziah lel in ah, senpi peuhmah bilbel in tuni tak bang in ah tua sung panin ah hong hawm sawn kik ding hi ing in ah, kei ngaihsut tawm le kei theih tawm hi peuhmah kei cih tua khat zong hong pulak nuam ing in. Manglai a om ahih manin ah, Zokam tawh tawm khat kam phen kawmkawm in ah zong gensuk pah hi ning in ah, in leitunga gam makaite le mata, sipuai makaite in ah diakdiak in ah laisimna pen nakpi takin ah thupisak uh a, bang hang hiam cih leh tua in ah a theihna uh pen tangzaisak in ah, a thukhensatna uh, thukhensat siamna uh pen hiamsak semsem a, kim le pam a thupiang lapiangte pen a tawntung in a thei tawn. Tua hi in ah amau in lai a sim uh tak ciangin ah a sim dan uh zong khat le khat zong kibang khol lo. Ahi zongin ah a tangpi in nam sagih bang om ding hi. A nam khatna pen thulu a huam a zaipi in a sim uh hi mata. Nam khat bek hi lo, gentehna pawlkhat ten teihpan seuh in sa in teihpan bek sim, pawlkhat ten batai bek seuh in sa, batai lai bek sim cih bang hi in ah. Ahi zong hih makaite in ah a thulu a laisim uh pen nam tampi tak a zaitang, a tangzaipi tak in a sim uh a, diakdiak in ah naingai tawh kisai ahi zong, sipuai tawh kisai ahi zong, laibu pen a tangzaipi takin a sim uh hi. Bek tham lo in ah tangthu, history tawh kisaite zong sim uh a, philosophy ci in ah thu ngaihsutna lamte sim uh in ah, nate thu, science ahi zong, literature kici, lailam pilnate ahi zongin ah, economics a kici sipuai lam sung ahi zong, biography ci, ei tangthu, mimal in ah amau tangthu ahi zong, mite, midangte tangthu a gelhnate khawng zong sim in ah, bek tham lo in ah self improvement ci in ah, ei mimal khantoh nakpi takin a sim uh hi. Tua hi in ah tua teng a sim man un ah, bang phattuamna uh ngah uh hiam cih tak ciangin ah, Mangte pau le critical thinking cih khat le muhdan tuamtuam mata, muhdan tuamtuam telsiamna, teltheihna nei uh hi. In ah ei mi sungah zong thu khat pawlkhat ten mau ci bek cite ta mata. Ei in Mangkam khawm a kawm hangin ah, i lawmpa bel one way lo ve aw, cih khawng na nei hi ve maw. Tua hi in ah lai tangzai taka a simte na pen tua dan in ah mi ngaihsutna le mi muhdan zong sang thei kawikawi uh ahih manin ah, laisimna i phattuamna hi in cin, tua sung panin ah gentehna, mihau mahmah min, mihau mahmah mi nih laisim zia hong gen ning ei. Warren Buffett kici, tua Elon Musk te, Bill Gates te, Jeff Bezos te ma peka mihau, leitung bup a mihau masa ahi pen Warren Buffett hi in ah, invest lam, investment lam sang bang tawh kisai bangin ah zong mi tampi takin a zahtak mahmah uh, tu dong mah zahtak uh hi in ah, tua pa pen in ah ni khat in ah laimai 500 sim ci. Ni khat in ah laimai 500 sim ci. In bangte sim hiam cih leh, sipuai tawh kisai sim, tua ciangin ah biography te zong nak sim mahmah ci. In ah ama i san, ama i up thubulpi pen bang hiam cih leh, the more you learn, the more you earn. Tam na theih semsem leh tam ngah semsem ding hi teh. Tam na theih semsem leh, na pil semsem leh, na sum ngah tam semsem ding hi cih pen ama i khutlet mata, ama thu up khat hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah Bill Gates i cih a thei lo zong om kei nin, tua hun ciangin ah i computer te hong bawlkhia masa pen Bill Gates mah zong hi in ah, Bill Gates in ah bang kum khat in ah laibu bu 50 sim ci guai. In kum khat in ah laibu bu khat a sim zo i om hiam uh? I lawmpan kum khat in ah laibu bu 50 sim ci. Tua hi in ah tua sung teng a bang teng sim hiam cih leh, a tangpi in ah ama uk zawk deuh ci mai ni, khat le khat zong i ukna kibang kei in ah, tangthu tawh kisai, history tawh kisai sim in ah, nate thu ci in ah science thu sim, tua ciangin ah global health ci in ah leitung bup a mite i cidamna lam tawh kisai pen mah uh mahmah hi in ah, amau Gates Foundation, mata Bill and Melinda Gates Foundation ci-in tuate foundation in ah zong leitung bup ah ngetphia bei nading cih khawng, kakuesi khawng zong a panpih hi in ah, a ciamnai lam, cidamna lam tawh kisai bang bel sum huh cih takin ah zong a huh hi. Tua hi in ah, aman zong bang laibute sim hiam cih a laibu simte khawng zong ama i blog ah a suaksak zel hi. Tua pen a khatna ci ni. A nihna, daily reading routines ci-in ah, nisim a lai koici sim uh hiam, mata amau pen nisim a sim uh ei ve. Ei pawl in nisim a Facebook i khoih dan pian amau zong laibu sim pen zong satan i ngiat uh hi in ah, nisim in a lai koici sim uh hiam cih pen en suk kik ding hi hang. In amau pen sikan tawh discipline ngiat a a nei uh hi in ah, tua pen a tuampi a ka man ciang sim ning e, mata cim hong, ahih kei leh ihmut suah nading sim pak ning e cih hi lo in ah, a hun a sisin mah suai ngiat in ah a sim tangtang uh a, tua pen pawlkhatte in ah zingsang thawh tung a sim zong om, pawlkhat leuleu pen a lupkuan ciang a lai sim, tua zawh ciang a ihmu zong om uh hi. Tua hi in tua sung panin ah mi nih thu gen ni in ah, khatna pen American tamara lui ahi Barack Obama a cih pa hi in ah, Obama in ah pen lai pen bangci sim hiam cih tak ciangin ah, ni khat mata sun thapai na sem in ah, tawlngak dop ciangin ah, Kawlte pawl le a panphi a kilungsim a tawldam nading in ah tua lai sim a, pek tham lo in ah bang thu bang la piang hiam cih a tel nadingin ah tamara a sep sung khempeuh in ah tua dan in ah lai sim hi. In ah aman pen ni khat in ah nai khat peuhmah a tom pen ni khat in ah lai nai khat peuhmah a nisim in ah sim hi. In ama uk lian teng pen aman bang teng bulphuh zaw deuh hiam cih tak ciangin ah, a laisimna tungtawn in ah, tangthu pan a thuthuk a muhkhiat nading le mihingte i nuntak zia, mihingte ngeina a muhkhiat theih nading in ah lai sim hi ci maw. In ei pawl in lai i sim ciang bang lamsang i sim hiam maw taw. In thuthuk le tangthu panin ah bang teng sinkhia thei ding hiam cih tua bulphuh in ah lai sim hi ci. Tua ciangin ah tu laitak a leitung bup a mihau penpen maw taw, a neu lian in zong thei ni in ah Elon Musk i cih pa, amah pen South Africa pan hi in ah, mikang hi in ah, leitung bup a mihau pa, Tesla company nei pa maw taw, X company nei pa, Twitter company nei pa hi in ah, SpaceX ci in ah, company nei pa hi a, tua pa in ah zong pen lai nakpi takin a sim in ah, ama simte pen engineering lam sim, tua ciangin ah physics lam le science fiction ci in ah science tawh kisai wuthu te pen sim hi. A neu lai in ah ni khat nai 10 peuhmah lai sim hi ci zen hi. Tua hi in ah tu dong mah lai sim cih takin a sim in ah, tua a sang lai simte in ah, technology ci in ah hih computer lam ni pinya lam ah phattuamna a piak theih nading, innovation ci in ah na a thak a thak thuan theih nading lam le space exploration ci in ah akata maw taw, Kawlpau zakawm ni in ah akata lam, tua lam a ban phu zawh nading ci mai ni, exploration, gam thak kek zawh nading in ah Mars khawng mah zong a pai sawm hi in ah, amah bang ka sih ciangin ah Mars ah hong vui un a ci zen hi in ah, ka guh, ka luang pen Mars ah hong vui un a ci hi in ah, hih pa in ah, in ama lai sim dan tua gen nuam hi hang. In ah a thumna gen ni in ah focus on personal development. Tua i cih mi thupite in ah pen lai a sim uh ciangin ah, mimal personal development ci in ah amau mimal, amau i mimal khantoh theih nading maw taw, tua pen focus uh hi, tua laibute sim uh hi ci. Tua sung panin ah self improvement cih laibu sim, productivity ci in ah hun tomno sungah ahi zong, manlah mahmah kawmkal ah koici leng na tam sem zozo ding cih khawng a kipanin ah productivity. Tua ciangin ah leadership ci in ah kimakaih zia, kimakaihna tawh kisai laibute sim uh hi. Tua simna tungtawn in ah mite tawh kizopna lamsang khantohna in nei uh a, tua bek tham lo in ah mite i lungsim, mite i ngaihsutnate theihsiamna le teltheihna nei in ah, bek tham lo in ah, piatana pen, piatana phisin nading in ah idea thak, ngaihsutna thak tua tungtawn in ah ngah uh hi ci. Tua hi in tua teng panin ah gentehna mi nih pia leuleu in ah Richard Branson a kici pa hi in ah, hih pa zong mihau billionaire pi mah hi in ah, hauh ci taka hau hi in ah, Virgin Airline cih khawng zong ama photkhiat hi in ah, a vanleng zong a nei lo, bangmah zong om lo, idea pan a hih ngiat hi in, mi vanleng teng kawm kawikawi a airline pi khat a thau ngiat hi in hih pa. In ah hih pan zong pen mimal khantohna, personal development le entrepreneurship ci in ah, sipuai sepna lamsang ci mai ni, ei pau in ah koi ci gen ni hiam thei keng in ah, tua sumbawlna kipattahna lamsang lam nakpi takin ah tua sim hi. Tua ciangin ah a gentehna ding nihna pen Apple te CEO pa, tu le taka CEO pa Tim Cook a ci hi in ah, tua pa in ah zong pen ama uk zawk deuh pen bang hiam cih leh biography ci in ah mimal i tangthu, tuate sim, tua ciangin ah leadership ci in ah, makaihna tawh kisai laibute mah zong sim in ah, tua tungtawn in ah Apple company i culture, company sung ngeina ci mai ni, amau i ngeina dan, amau kimakaihna dan, tua lamsang aman ama deih dan khat in ah aman pongtuin ci mai ni. In ah na a thak a thak, Apple tawh kisai phone ahi zong, computer ahi zong, Apple van pongpong a thak thak bawl theihna ding in ah tua mi tangthute le makaihnate tungtawn in ah tua, amah tua dan in ah khantohna le kipuahphatna nei to hi. Number lina, emphasis on history and biographies ci in ah, den a i sim mah bangin ah makai tampi takten tangthu, history, tamai pen a thupi ngiat hi in ah, tua tungtawn in ah makaih nading, koici dan a makaih thei ding cih tua ngai idea ngai nei uh a, decision making ci in ah, thukhansutna, makai i cih pongpong ciang thu a khensat hi in ah, sep zawh bawl zawh pukpuk, thatang tawh sep ahi lo hang ngaihsutna, khuak ngaihsutna le khensatna pen thupi mahmah hi man in ah, mite in ah, a beisa hun a te in ah tua hun haksatna, tua ku ciang tua bang dan piatana nei uh tak ciang, koici dan in ah bangci ngaihsut uh a bangci phisin uh hiam cih pen laibu tungtawn in ah ngah uh ahi man in ah, tua mipil nidang lai-a a na omsa, a na piangsa, a na paisa mipilte ngaihsutna teng pen a tangthute uh sim in ah tua biography tungtawn in ah pilna ngah uh hi. Tua ciangin ah, hih tawh kisai in ah a gentehna dingin ah mi nih om in ah, Abraham Lincoln i cih, Lincoln i cih mah ta, American te tamra pa hi in ah, a 16na hiam khat hi ci-in ka theihkhial kei leh, amah zong pen Sydney hi in ah, history le law mah, tangthu lam le upadi lam mah nakpi takin ah a sim hi a. Amah zong sangkahna kician zong nei khol lo in ah, laiteng bansim bansim in ah, amah le amah a kihilh tawmtawm, a kihilh tawmtawm, a sin tawmtawm, a phu tawmtawm khat hi a. America gam ah zong tamra a kizahtak mahmah, thupi kisa mahmah khat hi in ah, a laisimna tungtawn mah in zong tamra bang zong a suak to hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah, tamra veve khat, tamra ci ni in ah, German ten bel Chancellor ci uh in ah, German te gam makaipi nu Angela Merkel a cih nu in ah zong pen laibu simte nuamsa mahmah in ah, ama laibu simte a diakdiak in ah tangthu mah zong hi in ah, ama tangthu sim sung panin ah zong, World War II ci in ah galpi nihna thu mah tawh, ei Kawlgam lam a ten Japan gal i cih, tua hun sung le Cold War ci in ah sit ei tai puai sung a diakdiak in ah hih America a yinsinte le Soviet te hun lai-a Cold War ci in ah, gal a kido veva hi lo hang a, a sung thu a mah tawh a sim tham a kido nai ci phial dem. Tua thupiang teng tangthu teng pen a man sim kik in tua tung panin ah, aw, nai ngai pen tua ci pai hi ve, leitung pen tua ci pai hi ve, beisa hun a ten tua danin thu ngaihsun uh hi, thu khensat uh hi ci pen tua tung panin ah pilna na la hi. In nambat ngana ah reading for reflection ci in ah, ei le ei kimuh kik nading a laisimna hi in ah, tampi takte in ah lai a sim uh tak ciangin ah, tu le tak ngaihsutna uh man hiam man kei hiam cih a kiphawk, a kiat kik theih nadingin ah, limlang bang a kimuh kik theih nadingin laisim uh hi ci. Tua ciangin ah a theihna uh pen kiciangtan ahih manin ah, laisim beh le uh theihna uh pen tua khengval in ah, kantan thei ding uh cih ngaihsutna tawh a theih ngei vet loh thu lalate zong sim in ah kan uh hi mah tawh. Tua bek tham lo in ah, hih philosophy ci in ah a tui khawm mahmah zong nakpi tak khantoh nading ah laisim uh hi. Tua sung panin ah gentehna mi nih hi in ah, Nelson Mandela a kici pa hi in ah, hih pa pen South Africa mivomte a dingin ah suahtakna a dopih pa hi in ah, amah bel tun hong dampih nawn kei in ah, mi minthang mahmah le mi thupi mahmah hi in ah, South Africa ah mikang kumpite in ah, thu neih laitak un ah kum 27 sung hi ka theihkhial kei leh, kum 27 sung sinsen thong ah a khumcip hi in ah, hong pusuah tak ciang kum 72 pha ta. In tua sung tawntung pen laisim citak a sim in ah, ama laisimte pen a diakdiak in ah philosophy lamsang, tangthu lamsang le hih a kinengniam mite i tawlai ci mai ni, struggle ci in ah a buaipih uh, koici dan in ah suahtak nading zong uh hiam cih pen sim cih taka sim ahih manin ah, kum 27 ei bang hi leng a kilungkia dipdep ding hi ta in ahi zong, tua sung tawntung laisim in ah tha la den ahih manin a lungsim pen khauh cih takin khauh in ah hong suahtak tak ciangin ah zong mivomte suahtakna ngahpih in ah, tu hun tak ciangin ah South Africa zong kideidanna, mivom mikal kideidanna pen nakpi takin a kiam ta hi. Tua ciangin hih tengah zong a gentehna dang khat hong pia in ah, Joe Biden ci in ah tu laitaka America te i tamara pa president pa hi in ah, naingan tama khat ahihna tawh lai pen nakpi tak mah in a sim in ah, tua a simna sung panin aman zong tangthu le leadership lam pen limsim mahmah hi cih kigen a, tua tungtawn in ah zong mite pen telzawkna le mite seihunsa theihzawkna nei in ah, mite i khansa chet matak empathy, mite i thuakna ngaihsutna, tua teng zong aman telpih thei hi cih kigen hi. Nambat gukna paisuk ni in ah man dek ta hang in ah, audio books and digital format ci in ah, audio laibu, aw tawh a kikhum laibute in tu hun tak ciangin ah lai kisim man nawn lo ci mai ni, kimanlah thei lua ahih manin ah audio book cih pen hih Mangkang Manglai bangin ah nakpi takin kibawl in, Kawl lai in kibawl in ah um ing in, ei Zolai bangin ah zong i laibu neih sunsunte pen aw khum in ah hi lehang a hoih mahmah ding hi in ah, a diakdiakin i khum zo kei phial zong YouTube khawng ahi zong, Facebook khawng ah maw tawh i siate a diakdiakin a biakna lam panin a siate bang a thugennate uh bang, i mawtaw hawl kawm ahi zong, exercise bawl kawm ahi zong, lamsiau kawm bangin ahi zong, ngai lehang zong lai a simsim mah, i ngaihsutna mah kibelap, kipuah pha, kipuah toto hi manin ah tuate khawng mah zong nakpi tak a zat ding hi in ah, tua sung panin a gentehna ding mi nih om in ah, tua pen Jeff Bezos ci in ah, tu laitaka Amazon i a founder pa le leitunga mihau mahmah khat maw tawh in ah, amah zong tua bang dan mah in ah audio book te pen a man kalkal le a khualzin ciang tua sim hi. Tua mah bangin tamara Obama zong tua dan pian mah, audio book pen limsim mahmah in ah khual a zin ciang na sim mah khawng a bawl kawm tak ciangin ah zong a bil ngaihna tawh thuah ngiat in ah lai simsim, mi laisim, mi laibute pen ngai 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 hi manin ah, nakpi takin khantohna in nei hi. Tua ciangin ah a tawpna dingin ah reading for creativity and innovation ci in ah, laisim tak ciang, cimkhawng maw tawh, Kawlgam sung kawm lai bang kei bang wuthu khawng na uk thei in ah, khangno tampi takin tai wuthu cih khawng maw tawh, ko khan lai ci sen in ko neu lai bang tai wuthu peuh kisim in, cartoon khawng tawh kisim in ah nuam kisa in ah, hiang tu hun tak ciangin ah tua bang hun ning zong om nawn lo in ah, min laisim uh tak ciangin ah creativity ci in ah, Kawlpau in ah ti thun phan ti muh maw tawh, ngaihsutna a hoih a pha a neih theihna ding uh le innovation, thu thak la thak a bawlkhiat zawh nadingin ah laisim uh hi cih tua gen nuam hang in ah, tua ding a gentehna in ah, Steve Jobs cih cih maw tawh, Apple company a founder pa pen Steve Jobs hi in ah, amah zong laisim pen nuamsa ngiat in ah, ama laisimte sung panin ah diakdiakin aman design lamsang tawh kisai ahi zong, philosophy lamsang le na thak bawlkhiatna lamsang tawh kisai laibute limsim peuhmah hi cih gen nuam hang in. Tua mah bangin ah, Google company cih leitung bup a search engine lian penpen Google company a founder mi nih om in ah, tuate zong lai nakpi takin a sim uh a, amau simna sung panin ah zong technology ci in ah computer, IT ni pinya lamsang tawh kisai, AI ci in ah artificial intelligence lamsang tawh kisai le future trend ci in ah mailam a thupiang lapiang hong pai thei zia ding, koici dan hong pai thei ding hiam, hoih nun zia koici dan ding hiam cih tua pen lunglut in a laisim uh hi. Amaute min pen Larry Page a kici le Sergey Brin a cihte ahi uh hi. Tua hi in ah tuni takin ah zong, sanggam u le naute in ah lai i sim kei a le Zomite pen khangto lo ding hi hang. I Zogam puahto zo lo ding hi hang. I Zogam khangto sak zo lo ding hi manin ah, ei sum thalawh thiamthiam, pek khat pek nih thalawh thiamthiam tawh koimah tum zo lo ding hi manin ah, i khuak mah nakpi taka i hatsak, i tat hiam ciang bekin ah maw tawh, sum le pai zong tampi tak thalawh thei ding hi hang a, gamvai minamvai, ki-ukna vai bangvai a kihawm tak ciangin ah zong mipil misiam kisam hi manin ah, tua dingin ah khangthakte nakpi taka i kipattah ding, tua dingin ah laisim i hanciam ding. Tuni takin ah kihanthawn nuam hang. I gen sunsun a hon hai om le Topa'n thupha hong pia ta hen. Zogam le Zolei, Zomite khempeuh Topa'n ah i vanglianpa Pasian in thupha hong pia ta hen aw. Ka lungdam peuhmah ei. Lungdam ei, Pu Mangpi, zak nop sa mahmah ung ei. Topa'n ah thupha hong pia hen la, cidam in la, na theihnate Zomite a dingin ah hong hawmsawn to zel thei dingin ah hong lamen ung ei. Tua Pu Mangpi hong gen pak teng pen, tampi tak, aman, hun tamsim na study sa hi ding a, hun tampi a piak khit ciang hih banga en mataw i nek theih ziau ding, i tel theih ziau ding, aman hun tomno sungah a theihnate, ama i hun piaksate hong hawm sawn ziau ahih manin a zakha khempeuh hampha mahmah hi hang cih tua kigen nuam hang ei. In zaknop mahmah laisimnate a thupit dan, laisim tangtangte mah mataw a kilamsang vengvang dinmunah a tungzo ahihna, tua ciang i minam i gam i puah ding le zong lai mah i sim kul mataw i kim i pam a khangtosa gamte mataw koici banga khangto a, minam liante koici bangin mataw a kipat cil un, koici bangin thasan uh, koici kimakaih uh cihte pawl laibu sungah om diudeusa ahih manin ah tuate nungzui in ah ei Zomite in zong kalsuan in ah hanciam mahmah ding hi hang cih tua kigengen nuam hi hang. Diakdiakin ei i lai uk ciang pen social media sung, Facebook khawng, Viber sung khawngah kam tungnun kituh cih ciang khawng mataw pengpelep tungnun kituh cih pian dan a, nang pa sang kei pa lian zaw cih dante pawl ciang tawh buai khop khengkhang i hih man tuate tawh i ma zang lo ding hi cih tua i hih man ah i ma a zan na tak ding le Zomite Zogam sungah mataw khangto a i gam i lei ei khut sungah suakta in i om theih nadingin ah a khangtosa minamte, a khangtosa gamte i kalsuan ziate laite sim in ah kimakaih toh loh phamawh hi cih tawh tha ong gua ong pia ahi hi. Tua ahih manin ah hih i zak thute hoihtak ciamteh in ah khangthakte in lai sim ding hi hang maw. Tu laitaka makai kicite zong zekai nai lo hi hang. Kum 30, kum 40 gualte zong zekai cih om tuan nai lo hi maw. A tawm penpen kha khat in laibu khat beek i sim zo hiam? Mataw lai sim ding hi za tam, pilna hi za tam mataw tuate hanciam ding hi hang, sim ding hi hang. Article tomno page khat khawng ki-at nangawn sim khin zo lo in ah mataw highlight a tawm khat a kigual ziau teng sim in, tua ciang khawng tawh mansak lo ding hi hang maw. Lai mah sim ciatciat ding, thu theih sawm ding, thuman tel sawm ding mataw. Tua hi leh a hoih lo i lungsim a mataw a kihuai, a deihhuai lo, kitot kisel nang a piangsak leh a deihhuai lo tuamtuamte pen i lungsim panin ah automatic a ong vengveng ding, ong mangmang ding mataw. I lungsim, i khuak sung, i lungtang sung pen thu hoih la hoih in ah ong uk ding, ong tuam ding. Tua panin ah i lungsim ah thu hoih la hoihte a dim ciangin ah i kam panin zong thu hoih la hoih vive gingkhia in ah i minam i cidam nading, i gam khantoh nading suak ding hi cih tua ka thangahna hong gen beh nuam ing ei. Hih Mizo gam panin ah i mipihte in ah amau zong Eastern lama tangvalte phalbi nuai, khuadam nuai ah ahi ci om ding uh, ko zong kihel nuam ung ci-in amau zong na kikaikhawm kei in ah hih tengah Sayan hong puak uh pen thangah huai ka sa mahmah, mi 73 bangin ah India rupee 5000 pan, 500 pan 5000 kikal ciang bang mimal kim ciat bangin a na khia deudau uh hi in ah, a min Sayan tawh mataw a list in a min uh om diudeu in ah kician mahmah in ah, hih bangin ah Kawlgam, Vaigam a om Zomite i mapan khop nak leh mataw i tup i sawmna Topa in ah hong tangtunpih pelmawh ding hi cih ka upna le ka thangahna hong pulak nuam ing ei. India gam lama om Zomite zong Topan thupha hong pia hen, Mizo gama om mataw Zomite Topan thupha hong pia hen. Tu laitakin Mizo gamah Tulsa panin Sia Lalpu in ah crusade a bawl ziahziah laitak hi in ah, Sia Lalpu in speaker sem in ah, Sia Lalno in ah bangci a campaign sepsak in ah, tua munah thungai dingin Mizo kumpipa le ama i cabinet naseppihte zong mataw hun man dong mah tu teitei in ah Zomite i Pasian thugenna gospel thu va ngai in ah, Mizo gam sungah Zomite in ah nasiatakin khaici i vawhsan laitak ahih manin ah, hih banga mapang Sia Lalpu zong thungetna phawk ni in ah, Sia Lalno ahi zongin ah Topan zatsak semsem nang, Mizo lama om unau sanggamte le mataw Hih Kawlgam sunga om Zomi u le naute kigawm khawmin ma pang peuh leng ahi zo lo ding khat zong om lo hi ei maw. Ei i tup le ei i ngim ciangciang pen nak baih lo ding hi maw. Tua hin a key point taktak pen hih Mizo lama omte le Kawlgam sunga om Zomite khut khat tawi khe khat khai lianin kalsuan khawmin i theihnate gawm khawmin ah, i hatnate gawm khawmin ah, i neihsate gawm khawmin ah ma i pan nak leh Topa in ah hong lawhcinpih pelmawh ding hi mataw. Kipumkhatna sungah tha om a, sepkhopna, mapankhopna sungah, ki-itna sungah lawhcinna, gualzawhnate kiphumsim ahih manin ah, tua bang a kiphumsim lawhcinnate i muh zawh nadingin ah ki-itna, mapankhopna tawh tu-in ah ZDF in ah na a semkhawm ma a pang toto hi ta hi hang ci-in ah, leitung bup om Zomite a thakin ah thang pia phapha nuam ung ei. Hih tengah Pi Lulun zong om thei ahih man lungdam mahmah hangin ah, ama kiang pan zong kam khat kam nih lamen ahih man ah amah hun tawmcik a pia hi ni ei. Pi Lulun zahtakna tawh hong sam ung ei leh. Hello, hello, i dam tek hia, leitung bup a om Zomite, tuni i thuzakte hangin nakpi takin lungdam huai mate, khangnote kei a kipan laisim kithadah mahmah tek in ah, a hiangin ah, hia Pu Mangpi in hong gen ciangin ah, mipil misiam i cihte laisim tangtang mi hi a mate, tuate khawng etteh leng i gualzawhna ding laibu ah pilna thusim tampi tak om ahi lam, tuni telpha hang. Tua tawh kizomin ka lungsim ah hong om in ah, 1900, ei bang hi leh pen 1960 kim in ah Zomi tangko khawng a na kinei khin mate, i min mahmah zong tua khawng ah zong a na kizang khin ahi mate, tua mah in ah Khup Topa in hong bawlsak laite khawng om a, lungvakna cih teneng a kipanin mate, Zonu Tongluante khawng a kipan om in ah, a hiang a 1960 in ah Zomi tangko zong na kinei khin hi cih mate, tua hangin zong hihte pen i tangthu hi a, mailam ah zong i tangthute a kisutsut ding hi. Kei kong gen nop in ah bel, tulaitak a khangte i nasep pen mailam ah khangte a dingin ah, tangthu hong sut ding uh hi ta mate. I tu i ta sawnten tulai san takin ah i khang thu hong sut, tulaitak a nungtate i khang thu hong sut uh ciangin ah koi danin hong sut ding uh hiam cih pen, ei tekin ngaihsun in ah i tukhang i takhangte a dingin ah na hoih leh thu manpha khaici manphate a bawh leh i kulhpite ciangkhawm in ah i gam le i minam a dingin ah kigawm khawm in ah, den in ah Pu Khat Thang gen mah bangin ah, Mizo gam a om Zomite tawh semkhawm in i gam a dingin phatuam ngai takin ah i sepkhopnate etlawm le nopci mahmah hi mate. ZDF zong Pasian in ah ama hong panpih in ah tu-in ah, 17 veina bang mate live sungah Pasian in a lamdang takin na hong ompih a, sum zong tampi tak i muhkhiatnate hangin nakpi takin lungdam hang. Hih ciang tonpih Pasian ahi mate, hih zahtak a hong tonpih Pasian in ah i maban mailam ah tampi takin hong gualzawhpih ding hi. I kipatna, ZDF kipatna hi leh sauvei nai het lo in ah kum tawm mahmah lai le kha tawm lai mahmah hi mah ta se le hang, i nasep khitsate i et ciangin ah a lianpi uhampite sep khitsate sangin, mah bangin ah mate picing in ah Zomite kipumkhat theih nadingin ah ZDF hih bang a hong om ciangin ah lungdam le leitung bup in ah i angtanpih hi a, bek tham lo in ah nungak pangak a i ngak mate ZDF, mailam hong lawhcin theih semsem nadingin ah na omna mun, i omna mun leitung kiu li panin ah mapang ding hi hang. I Zogam i lak kik zawh nadingin ah, ka gen theih zel bangin ah ko nupite bang hi leh an pham zah tang ta khawng kong ka kidong vua mate. Ahi hangin ah i kulhpite i cian nading ah an pham nengneng tawh kiciang zo lo ding ah i thasan zek kul ding hi. I pan zek mah kul ding hi. I khua-ulte a luan zek mah hong kul ding hi. I leitang pen thupha, Pasian in thupha hong pia a, leitang pen a mawkna in zong kingah tuan lo a, i gam i lei hoihtak a i kepbit a, i kulhpite hoihtakin i cian zawh ding kisam mahmah ding ahih manin ah mailam ah i khang, tulaitak a khang a nungtate i khang tangthute khatvei ciang lai-a hong ki-at ding mate. Tua kum tua kum in ah ka pu ka pate tua ci in ah Nidang in ah hileh pawi gal khawng kido cih i pute khang lai-a tangthu i sutsut mah bangin ah i tu i tusawnte in ah ka pute hun lai-in pawi gal na do vua, hih bang hih bang teng na tuak uh hi cih pen hong sut uh ciangin ah nang le kei in ah minam a ding na din kei leh tua ciangin ah i maizum kha ding ahi. Tua khanglaite i maizum loh nadingin ah hanciam ding hi hang. A beisa i tuah thute ahih leh ei ut pen zong hi kei, a hiangin ah Pasian in hong tatna mun hi mete. Hong Pasian in hong tatna pen i kizatna mun ah a muibun semsem dingah hong tatna hi a, i tuahsa thute hangin ah kibawlphat theihte kibawlpha in, kipuahphat theihte kipuahpha in, i vekin kigawm khawm in ah, a sia khempeuh a hoih lamin ah hei in ah i tuah thute i hiam semsem nadingin i zat theih nak leh nang le kei in i gam zun zo ding hang a, puah zo teitei ding hi hang cih mete. Ken tuni hong gen nuam ing ei leh lungdam ei, Pu Khat Thang hun nong piak. Lungdam ei leh Pi Lulun, Topan thupha pia semsem hen o. Pi Lulun pen Zomi Zogam a ding ahih nang leh aman amah pen nambat khat a koih lian ahih cianga tua pen Pasian khit ciang amah Zomi Zogam hi in ah amah vai dang khempeuh nusia hi lian. Mataw ZDF vai cih khawng, Women Power vai cih khawng om ciang amah pen pelh ngei lo. ZDF meeting khempeuh zong kihel den in ah, mapang, mataw a muanhuai mahmah makai khat ahihna hih munah kilang bek tham lo in ah amah i neih khak pen Zomite hamphan angtang hang cih tua pulak nuam hang ei. In den a i gen Mizo gam ah hih Zomi Development Fund International, Mizoram ci uh in ah, hih Zogam Development Fund, ma Zogam Development Fund International tawh a kizom nuamte in ah hih tengah GPay theihna nambat ci in ah, GPay theihna nambat na ciaptehsak vo, Mizo gam lamate, 897443539. Khat veng repeat kik ning ei. 897443539. Sangte, Guite hi ei maw. Khat leuleu ah, 85755137. Hong repeat kik ning ei. 85755137. Sang Min Thang hi in ah, tuate tawh kizom in ah, Zogam Development Fund a ding in ah, Mizo gam pan in ah kihel thei hi uh teh ci in ah, tuni India lam a om mipih sapihte tung zasak nuam ung. Topan thupha pia hen la, mapang khawm thei a, mataw i tup i sawmte a lo zo ding in ah Topan ah i mapanna ciat ah thupha pia ta hen. Tua hi in ah Zogam Development Fund ah a kihel nai lo Zomi u le naute tuni in ah a thakin khat veng zawn nuam hi ung maw. In kihel hamtang ding hi hang, i kihel kei leh kisik ding hi hang maw. I kihel loh phamawh hi, ma i pankhop loh phamawh hi, na i sepkhop loh phamawh hi. Tua hi in ah tuni a i nasep i khaici vawhna pen mailam ah next i generation ding maw, i khangsawnte a ding in ah i Zogam, i minam, mataw a khantohna bek tham lo in ah a manpha mahmah i khangsawnte a ding in ah gam ci ni maw, gam ci ding maw, go ci ding, gam le go i nusiat theih tuni a i mapannate hi ding ahih man ah, thasan tek ding hi hang ci in ah a thakin zawn phapha ung ei. Ko hih ZDF a om committee member-te zong a kicing lua le a pil a siam lua cih teng a kithawi hi peuhmah lo in ah, mataw i tu i ta khangsawnte a ding go le gam, Zogam le Zomi a ding go le gam i nusiat theih a om khak leh ci a hanciam tentan a hong kipiakhia hi ung a, tua mah ven ah nang le kei in ah pangkhawm a na sem ding hi hang ci in ah ZDF committee pan ah a thakin hong zawn ka hi uh hi. Tua hi in ah tuni in ah i kihel kei leh zekai kha thei ding hi man ah hanciam takin maw, hanciam takin panlaknate zomto ding hang a, 10 million project i cih mah bangin ah US dollar million 10 peuhmah a tawm pen i ngah dong Topa muanna le mipih nang le kei u le nau nu le pate muanna tawh tuni in ah ZDF in ah sumdon a kipan ahih manin ah hanciam in mapang khawm ni ci-in ah hong zawn phapha nuam ung ei. Pasian muanna zong hi, no teng muanna zong hi maw. I pankhop kei leh kisikna lianpi om thei ding ahih manin ah pang khawm ding hi hang, hanciam khawm ding hi hang. Tua hi, tua in ah i tu i ta khangsawnte a dingin ah gam hoih penpen i nusiat theih hi kha ding hi ci-in ah tuni in ah a thakin hong zasak nuam ung. In i tawpna lam ding paito nuam pian ta hang in ah, tukal comment sung khawng a piakkhiatna khawng om thei leh zong lungdam mahmah ding hi ung ei. Ahi hangin ah om nai kei zenzen le zong, cheng mayui anytime maw, kipia thei tawntung in ah America gamah hih nong muh ZDF committee sunga omte khatpeuh hong contact in ah hong piakhia thei hi uh teh. Bek tham lo in ah, South Korea, Malaysia, Australia le Europe gamte ah zong, palai tangmite a munmun ah om dimdiam ahih manin ah tuate tungah pia in pangkhawm leng ZDF sungah na sem in, i Zogam, i Zomite mailam dingin ah, ma pangkhawm in hanciam khawm leng a sawt lo in ah zingni thak hong suak ding a, mataw lungdam maitai takin ah Pasian min i gam i lei ah phatkhawm ziahziah ding, mataw bek tham lo in ah i sangte kihong zihziah ding in ah, i naupangte in, i tai naupangte in ah, den a i Pu Mangpi in gen mah ven laite sim in ah, pilna siamnate leitung level tawh a kiton in ah pilna siamnate i tai naute in sin thei ding, mataw America gam pan a om pilna neite zong Zogam ah va ciah ding, sangte ah, mataw, sang naupangte tawh va kikhawlkhawm ding, amau theihnate hih gam a, a theihnate uh i Zogam ah va hawmsawn ding cihte pawl maw. Tampi tak, tampi tak i maban ding om to ahih manin ah hanciam mahmah kisam hi, hanciam mahmah kisam hi, hanciam bek tham lo in ah lungsim zong kipumkhat in i kithutuah kul a maw. In makaite zong kiho theih kul a maw, na i sep khop ma i pan phot khop loh phamawh ahih manin ah, hih lamah mataw ko tuate tua cih ciang ko tua cih nung ci-in ah a tuamtat kei nuam deuh cih dan om lo in ah i tatna i sepna khempeuh ah pumkhat lawngkhat ginkhat in ah tonkhawm ding hi hang ci-in ah a thakin hong zawn phapha nuam ung ei. In i khup nadingin ah, Russia le Ukraine gal pen, tu laitak khauh pai pian uh in Russia ten zong amau i missile maw a dong ci, a van uh a thak khat hong zangkhia mawk uh in ah hong thohkhia ci ni maw. Tua pen hih aw sanga, hih a tan maw, i aw sanga, a ging, i awgingte sanga a zah 11 a manlang zaw ci liang zaw. In tua hin kua i America gamte i mataw gal, bangci a kakuai i sanit ten zong maw a dal zawh lo dong pian tawh Ukraine i gamlai zanga om banga, Dnipro cihna mun teng a kap uh leh mi honpi khat si mataw. In tua ciang Russia tatten zong, tua Kursk dita teng pen la kik uh in ah nai khat in ah mita 200 pan 300 ciang bang luh pheiphei ta uh ci maw kai ve. Tua a lutna uah Russia ten ah, galkap pen a 60000 banga tatchiah pah zihziah cih bang dan hi in ah, Ukraine pen tawmkhat thanem ding bang ci ni maw. Russia te zong bang hanga hih zahta hong hangsan to hiam cih zong American gam kumpi kikhelna hang zong ai hong hi diam cihte pawl maw, ngaihsut ding zong tampi tak om to. Leitung pen, hoih lam manawh ding cih sangin ah, kisia semsem mataw leitung pen Lai Siangtho zong a tangtung to, Pasian kammal zui-a zong a piangpiang hi mai ding hiam? Ahi zongin ah bangbang piang ta leh mataw Pasian tate, Pasian i teeltuam Zomite pen lungkiat nading om lo in ah i hih ngei ding maw, i hanciam ngei a hanciam ding mataw nasep hanciam ding, laisim hanciam ding, thunget hanciam ding, mataw, mapan khop hanciam ding, piakkhiatna lam hanciam ding. Amen. Tua khat hi leh, mataw, piakkhiatna ah Pasian ading i piakkhiat ziahziah mah banga i minam ading zong piakhia ziahziah ding e. Maw, i minam ading piakhia kei mawk leng ni khat ni ciang Zomi ci om nawn kei leh, mataw, ahih kei leh i biakinn sungah i siate in hong makaih ding uh, a mipi om nawn kei leh bang cih ding, mataw. Tua hi-in ah piakkhiatna lamah Pasian gam ading i piakkhiatna, i biakinn lam nading i piakkhiatnate thupi mahmah, thupi lo a ci hi khang, tuate mah zah in ah a kiton in ah i minam Zomi le Zogam ading zong mapang in ah piakkhiat loh phamawh ding hi, mataw. Tedim ah Tonzang ah, mataw, migilote in thaumuk tawh hong luh to, hong sim to uh pen America gam ah, ahi zong hiah Tulsa khawng, New York khawng ah Zomite biakinn sungah direct, hei, no Zomite ci-a hong kibuluh tawh a kibang hi lel ahi ve, ngaihsun thei taktak leng maw. Tua ahih manin ah America gam pan a om, gam thumna, gam khangto sa a tungte ahi zong, gam nihna a omte ahi zong, gam dang om Zomi khempeuh in ah ken tuak kei ta ing ci-in ah, bangci a hih thupiang, hih galvaite, mataw, i minam i gam hong kisimmawh vaite pen bangci a kei tawh kisai kei ei cih lamsang in ah i ngaihsut kha khelh loh ding. Aw, hih bang hi mawk, kei inn sung, kei bangkua sung hong tung hi mawk lo maw cih zah in ah i minam i gam i vei i it ding in ah tuni in ah ZDF pan in ah a thak in ah itna mah masuan in ah hong zawn le hong thum ngeungau hi ung ci-in ah biakna siate zong Topa'n thupha hong pia hen, mapan loh phamawh hi. Thu i gam ading thu i nget khop kul maw? I gam ading i kihansansak kul. I gam ading ah i mipite tha i piak kul. Thu i nget kul. Bek tham lo in ah sum le pai mahmah tawh zong i kihel kul hi lo hiam ci-in ah, kong zahtak uh, kong it uh leitung bup a om nu le pa, siate, siamahte, mataw, mihau uliante tungah tuni in ah ZDF pan in ah huhna hong ngen ka hi uh hi. Mapang khawm ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ung ei. Topa'n ah thupha hong pia hen la, a telsiam ding le mapan khopna lamah a thahat semsem tek dingin Topa'n ah makaih tek ta hen. Lungdam hang. Tua le i tawp nading lamah paito ni in ah, tuni a thu hong gensak ahi Pu Mangpi in ah thungetna tawh i hunte hong khopsak leh cih tua amah a sam kik hi ni in ah, mai Sani ciang in ah live ah kimu kik zel ni in ah, tuni media hong sepsak te ahi zong in ah, bek tham lo in ah, like khahna hong etsak, comment te a hoih ahi zong, a hoih lo ahi zong in ah hong pia khempeuh tungah a kibang in ah lungdam mahmah ung cih tua hong pulak nuam ung ei. Topa'n thupha hong pia hen la, mataw, mailam ah kipumkhat theih nading, mataw, a negative lam bekbek hi sam lo ding in ah, kithapiakna lam zong ah a hanciam semsem zo ding in ah Topa'n thupha hong pia toto lai hen la, pankhopna, mataw, kipumkhatna lamah masuan zo ding in ah Topa'n Zomite thupha hong pia hen. Pu Mangpi a sam hi ni. Hello, hello, themkhat, Chairman Pu, tua tawpna thu i ngen ma in ah tawmkhat hun kong la pak diam? Ok, ok, lungdam ei, Pu Sawm Lian Lau. Ve, tuni tak i thu zakte maw te manpha thei mahmah ei maw. In ah hun tua ciang a gen nading a nakpi tak a kiging maw te. I teng a consultant Pu Mangpi tawh zong nakpi tak in a lungdam hang. Pu Thangpi zong in ah, Pi Lulu na hi zong maw tawh, i teng a chairman Pu zong in ah nakpi tak lungdam hong ko vung. In ah ZDF i kipat a kipan maw te tuni ciang pen, sum den a i gensa mah bang in ah teng 3 kim kingah in ah, a sum tang a pen a langmang kingah ta in ah, hong pe nai lo zong, i kamciam teng kipia nai lo zong om ahih man maw te. I kamciamte zong tua kipanin maw te pia pia ta leng cih khat i kitheisak nuam hang. In ah nong piak uh ciangin ah, tua Zelle phone number ahi zongin ah, email pan zong nong thun uh leh hong theisak hamtang un cih maw te, tua khat hong ngen nuam ing in, tua khit ciangin ah, a beisa hong pia khinsa khempeuh, sum ngahna receipt pen, tua i tax season mate tu December kha sung peuhmah in ah na tax file ma limlim un ah a lap dingin ang kikhak zo ding hi. Cih khat tuang gen nuam, bang hiam cih leh tua i sum piakte pen, sum amount tampi mate, amount tam ahih manin ah tax na file ciang un zong, a kizang thei dingin ah, cidai USA i bang i EIN mate, tua number tawh tax file kifile thei ding ahih manin ah, tua lap dingin ah hong kikhak ding hi cih khat mate, tua December kha sungin ah a vekpi in ang kikhak hong kisawm hi cih leh, tua hong pia nai lo, i kamciam hong pia nai lo tengin ah tua kipanin ah kipan pan ta leng ci mate, hong hanciam lo cih cih tua hong hanthawn nuam ing ei. Lungdam ei, Chairman Pu. Lungdam ei le, Pu Sawm Lian zaksak mah ven a kamciam a piasa, a pia nai lo, a sum tang a fund sum hong khak nai lo te in ah a manlang theithei in ah, kivaikin zong tam toto ahih manin ah hanciam in ah khak leng cih tua a kizasak phapha suak hang ei leh, in hong piakhiasate zong lungdam mahmah, tua ciang a piasate zong a piak thuahthuah mate, double trouble cih bang a, kha simin ken kuat khat ta ci nangawn om mawk in maw. Tua zah a minam a ding a it vilvel a kihel khempeuh Topa'n thupha pia hen. Tu kum bei ma December kha sungin ah, piakkhiatnate, receipt hong kikhak ding a, tua tawh tax na file uh ciangin ah deductible kibawl thei ding hi cih tua secretary pa, finance secretary pa hong zaksak mah ven ah, hih, ZDF panin ah receipt ngahna nong sum khak ngah ung cih lungdam kohna zong hi kawm, tua in ah hong khak ding hi ung cih tua, a piakhia khempeuh tungah a thakin ah hong zasak ung ei. Lungdam ei leh Pu Mangpi amah tawpna thungen ding leh gen nop kam khat kam nih a neih nop leh zong amah thuthu ci ni in ah amah hun tawh i hunte a khak bawl hi ta ni maw. Lungdam ei leh gen ding a dang om nawn kei, thungetna tawh i hun khum ni maw. A vanglian kote biak Topa Pasian, tuni tak ZDF min tawh live ka khahna uh a zan 15na dong Topa Pasian, hun kipat a kong thum mah bang un ah nangman nang ompih a, Pa Pasian, hun manpha zang ka hih man un ah, zang thei ka hih man un nakpi takin ah lungdam kong ko kik uh hi. Tuni takin ah online pan a ngai u le nau sanggamte hangin ah Topa ka lung uh a dam hi. Pa Pasian, a beisa hunte a kipanin ah ZDF i mapanna sepna bawlnate ah upna muanna le minam a ding deihsakna tawh sum le pai tul sawm tampi, tul za tampi hong kikhia khin a, hih sum le pai khiate khempeuh hangin ah zong Topa lungdamna kong ko hi. Pa Pasian, hihte sung panin ah hong piakhiasa, kamciam piasa sung panin ah a sum le pai hong pia khin zong om a, hong pia nai lo zong om hi ung. Pa Pasian, hong pia khinsate hang ka lung uh a dam. Hong pia nai lote zong kamciam mah un a piak zawh nadingin Topa, sep a bawlnate uh ah, a zonna a vaihnate uh ah nangman thupha hong piaksak ta inla, Pa Pasian, na maipha na muhsak manin zonzawhna, vaihzawhna, kholzawhna, kepzawhna, hawmzawhna nei theih nadingun na tate mimal khat ciat i nuntakna ah nangman thupha pia in hong kilangsak ta in. Pa Pasian, ZDF nasepna tuni ciang dong nong ompih a, nakpi takin ah ka lung uh a dam hi. A diakdiakin ah member pih u le nau sanggamte hang zong Topa lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni takin ah hong kihel thei mapang thugen ahi zongin hanthawn kihel zo nai lote hang zong Topa mailam hun ah kihel zawh nadingin Pa Pasian, mimal khat ciat hun awngte zong, hun lemte zong Topa hong pia lai ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah Zogam sungah, diakdiakin Chin Pyine sungah ahi zong, Manipur gam sungah ahi zongin ah Topa Zosuan tate, ka mi ka sate sung uah aw gal tuakin ah Topa buaina haksatna tampi tak ka tuak uh a, tuate sung panin ah suahtak nading le tua seng tuate khempeuh kantanin ah khantohna, nopsak zawkna ka lunggulh uh a, Pa Pasian, pilna taktak, hauhna taktak Topa, kilemna taktak pen nangmah kiang pan hong pai ahih manin, tuni-in ah a nak nangmah kiang khatvei kong thum pha kik uh hi. Pa Pasian, ka gam uh Topa thupha hong pia ta in. Ka gam uh cidamsak kik ta in. Ka gam uh ah kilemna Topa hong tungsak kik ta in. Pa Pasian, ka gam uh ah ka thuneih kik zawh nadingun Topa ka makaite uh, gal le savai makaite ka hi uh zongin, leitung thu tawh makaite ka hi uh zongin, Pa Pasian, biakna lam pana makai ka siate uh tungtawnin ahi zongin, aw Topa, mimal khat ciat thupha hong pia in. Nautangte mahmah zong thupha nong piak manin, makaite i nungzuih siam ka suah theih nadingun Topa, nautangte tungah zong thupha hong piaksak ta in. Kawlgam sung mahmah Topa, tu laitakin ah gal le sa tuakin, galtai in ah om tampi tak omin, nek le dawn haksa in, sum le pai zon haksatna tampi tak om a, Pa Pasian, hihte khempeuh Topa nangmah theih loh a piang om lo ahih manin, tuni in ah Topa na mi na sate ka suahtak theih nading uh Topa lampi hong honsak ta inla, hih haksatna panin ah Topa a manlang takin ka suahtak zawh nadingun Topa, na ta, na mi Israel-te na hotkhiat a na kep mah bangin, tuni in ah nangmah hong beel Zomite, Zosuante, Zotate ka nuntakna uh nong kep manin, Pa Pasian, hun khat ni tak ciangin ah lungdam kong kohna uh hunte khatvei hong pia kik lai ta in. Tu laitakin ah Topa, gal le sa, gam le lei kep nadingin ah, gal le sa do ding, gal le sa mai-ah a kikham, a ding a diang ka unau ka sanggam uh, ka tangvalte uh ka phawk uh hi. Mimal khat ciat thupha na piaksak ta in. Pa Pasian, na ompih manin ah Topa, a beisa un ah ka tansa uh, ka khuapite uh ahi zongin, ka gamte uh ahi zong, ka leitangte uh ahi zongin ah Topa, a sawt lo ka ngah kik zawh nadingun nangman tuni in hong ompih ta in. Na Lai Siangtho sung na cih mah bangin ah, galdona in keima a hi a, aw thagum le aw sakolte a hang hi kei, a cih mah bangin, tuni in ah Topa, galzawhna taktak nangma hi zaw ahih manin, tuni in ah Topa, mihing lam pan sep ding bawl ding kilawmte ka sep laitak un zawhna hong pia thei Pasian nangmah na hih manin, nangmah beel in ah Topa, nangmah kiang kong thum uh hi. Pa Pasian, nangman hong ompih ta in. Pa Pasian, ka makaite uh Topa, thupha hong piaksak ta in. Minam makaite ahi zongin, Pa Pasian, aw leitung thu tawh makaite zong kuamah peuh thupha hong piaksak ta inla, aw Topa Pasian, kithutuahna, ki-itna, kilemna, makaih siamna a kipan Topa, mimal khat ciat sungah hong tungsak ta in. Zomi sungah zong Topa, pau le ham tuamtuam ka om uh a, tua mah bangin ah Topa Pasian, hih galkap kumpi in ah aana hong lak a kipanin ah ngaihsutna tuamtuam, aw, om in ah kipawlna tuamtuam zong ka om kha uh a, a diakdiakin ah Topa, hih thautawi kipawlnate mahmah zong pheuh kik theih nadingin, Pa Pasian, mimal khat ciat, a diakdiakin a makaite lungsim sungah zong Topa, nang sem nang gawmkhawm kik ta inla, Zomite in ah unau sanggam ka hihnate uh phawk kik in. Hun khat ni tak ciangin ah Topa, tuidamte dawnkhawm kik in, hawlung kumkhawm kik thei dingin, nangman ka lungsimte uh ah Topa, itna khaici hong tuh ta in. Mite mai-ah Topa, gualto tan bang a kim dingin ah, Pa Pasian, nangman ka minam uh thupha hong pia inla, mite mai-ah Topa, hong zumsak kei ta peuh in. Nangma hoihna Topa, hong kilangsak ta in. Ka minam uh a thakin thupha hong pia ta in. Jesu Topa min siangtho suangin thu ngen kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei leh, Zomi u le nau kuamah tek. Shalom, shalom, shalom. Mai kal ah kimu kik ni ei Topa. A ki-it Zomi pumkhat suak ni. Tui bang luang khawm ding lunggel ta ni. A nuamte kinuampi ni Zomi. A dahte kidahpi ding hun ta. I Zomi pak bang tawi ni. I Zogam lo bang hah khawm ni. Zomite hong kici den hi. Tui bang gawm khop hun ta. Na pilna siamna Zomi hong sawn ni. Na hatna hauna Zogam a ding pia in. Citak hangsanna tom a pangkhawm ni. Zogam a ding kipasalsak in. Tua in i mawhpuak ahi Zomite a hangsan Zomi hi. Zomite ki-it hun ta, tui bang luang khawm ding hun ta. Tu le kel kikhenkhen nawn kei ni, Zomi sep khop hun ta. Lungkituakin khut khat tawi ni, khe khat kha in hal lungciam ni. A ki-it Zomi